Zalałeś się. Dawaj, jabol. No, to co, już? Arecki, trzymaj. Dasz radę? A 2 razy? Po 200? Nie wiem. Spróbuj. Spróbuj, ja będę chciał jeszcze. Za to nie skończysz w areszcie, Marecki. Pójdziesz spać i tyle. Zjesz coś. Dawaj, działaj. Spokojno. No pokaż, co to jest za trunek. Wiśnia. Komplet. Alkoholu plus minus 10-11 litrów. Nie, 900 ml. Tradycyjne. Bliżej. Odbita, Marecki, gotowo. Spoko. Dasz radę. Czy nie dasz rady? Nie da rady. Dam radę. Nie da rady, nie wierzę. Nie da. Tak. Nie da. Pan chwalił się, że on by jeszcze Tak. 200 zajęł. Zobaczymy po tym, czy ty jeszcze 200 I jest. zobacz, co to zaliczyłem. No ale zobaczymy, czy po tym jeszcze 200 zaliczysz. Zobaczymy. Jeśli tak, to będzie... Szacun. To no, kurwa, będziesz dzisiaj jebniesz 2 200 i wino. Dawaj, wal. Gratisowo. Muszę się przyzwyczaić. No Marecki, pomału otwieraj, już powąchaj, zobacz. Ej, ja się sam przyzwyczaję. Mm.